Welcome home to the Weluli City. Ya, pada kesempatan ini kita akan mengeksplor sebuah spot yang dimana pasti kita akan terpukau dengan keindahan air terjun yang sangat keren. Licin. Oh, keren. Ya, bagus. Ya. Natural, buat natural. close till I get up. Time is barely on our side.
inilah air terjun Lesutil. Oke. Inilah keindahan air terjun